Se ausgehöhlt. Nennen se an der Höhl. Oh, scho wéi. Ech weess. Intelligenzlicht. Ech gi lo d'ganz Kuel klauen, well ech brauch se. Ass Nuecht? Gangster. Ass Nuecht? Ech weess net, ech sinn net Nee, dobäi. ech mengen. Joé, ass nach. Jo, dach, 't ass Nuecht. D'Sonn So, geet wann ënner. wann s de do bass, sees mer, ob nach genuch Kuel am Uewen ass. Okay. 't ass nach Kuel do, meng ech. Kucken. Kuck, gesäis, ech muss ëmmer alles entdecken, da kënnt de Peter scho mat senger Äppchen do. Ech huelen all d'Rohstoffer eraus an da kanns du no Diamante sichen. Jo, also hei am Uewen, deen ass nach occupéiert, do ass schonn Déngens dran. Hei ass nach 28. Peter ass jo och just deen eenzegen, dee mat eise Saache ronderëm leeft, Ech sinn eise Rüstung. Ech sinn de Staubsauger. Kuel, jo, mir hunn nach genuch Kuel. Hu mer alles mat do an du muss uewen an d'Truh. Mee egal, huel einfach d'Kuel mol mat. Juhu, hei si Suedelen dran, mir kënnen op de Schwäin reiden. Mir hu guer net esou vill uewe, gell? Dach, et sinn der am Keller zwee. Ah jo, am Keller, wéi do. Ech kann der nach puer setzen, wann s du wëlls. Nee, brauchs net. Also mir hunn der elo scho 4, also wann dat net duergeet. An d'Lagerhaus kommen der 20. Nee, Mindestens. dat brauch kee Mënsch. Eng Dat ganz ass e Hall. Lagerhaus, dat ass keen Dingenshaus eben. Dat. Ah, da ass masseg Kuel. Ma hei mol Kuel dran an. Ech hu vill Saachen am Inventar. Wann ech fäerdeg sinn, hunn ech hei 64 Stack Kuel fonnt. Dat ass Wahnsinn. Wie fënnt déi Kaz soll ëmbruecht sinn? Schreift e Kommentar. Wien och genervt gëtt vun deem dämleche Miauz do. Dat ass voll süß. Apropos Kuel, wee kennt alles dem Gronkh säi Kuele-Song? Hu mer iwwerhaapt jee schonn eng Kéier de Gronkh ugeschwat am Let's Play? Ech mengen. Nee, nee, nee. Charel, dir ech enke den Inventar voll man? Nee, just net. Ok. Ech hun nämlech grad eidel gemaach, also wann ech glift. Hief dat op, Charel. Eidel. Nee, du Idiot. Ja, komm. Stupid. Achso, du hues d'Këschten einfach mol eidel geraumt an de Rescht leit do leie gelooss. Jo, wollts du se hunn? Jo, ech hunn alles geholl. Sou, de Spawner, deen kënnt richteg gutt do. Ech maan hei just e bësse méi grouss op. Sou, ech hunn der puer Fakelen an d'Bühne geheit. Merci. Soll ech de Spawner mathuelen? Nee, ech sinn do. Ech weess och net, ob een deen iwwerhaapt kann. Nee, dee geet just futti an du kriss näischt. Eben, genau. Et ass natierlech flott, dass mer elo eng perséinlech Minn hei hunn op eisem Grondstéck. Vläicht muss mer dat eng Kéier an eisem Gaart probéieren. Wat? An eisem richtege Gaart. Wat wëlls probéieren? Vergiess et. Ech soen et eng Kéier no der Folg. Ok. Ma kanns däin Hond aus den Trapen huelen. Ma ech weess net ween dohinner gedréckt huet. Ween huet den dohinner gedréckt? Boah, déi Höhl geet jo guer nach weider hei iwwerall an all méiglech Richtung. So, ech Mee hunn kee elo Wonner iwwerall. dat ech géint 20 Zombien hu misse kämpfen, déi sinn do gespawnt wéi ech weess net wat. Sou, dann. Sou, wat brauch een nach net? Et si puer Saachen, eng Aangel brauch ech am Moment net. De Joé schläicht hei am Zëmmer ronderëm. Ja, de Joé muss seng Nues botzen. Ach sou. Oh moin. Sou, lo hunn ech mir och emol eng eise Pickaxe. Nee. Dach, wat s du kanns, kann ech och. Nee, du däerfs dat net. Ah sou, jo. Well de Pit ass Chef, de Pit mécht dat, jo. Ech an de Charel, net de Charel an ech. Hä? Ech a mäin Niess. Ech hunn näischt gesot. Gutt. Sou. Sou Joé, mir ginn eis elo eng Plaz fir eist Lagerhaus sichen. De Joé huet sech erkannt. Am beschten hei, schéin virun dem Charel seng Fënster. E ganz einfache Betonsblock. Nee. Nee, mir maachen deen Wat iergendzwou, heescht dem wou et. Charel seng Fënster? Ah jo, eis Fënster, pardon. Meng Fënster. Also ech géif dat iergendzwou maachen, wou et net esou opfälleg ass, zum Beispill. Ënne beim Waasser. Nee, net ënne beim Waasser, dat gesäit dach Hei, jiddereen. komm heihinner. Hei, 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 hei. Oh, hei ass eng Fläsch. Nee, maach net do. Dach. Nee, dat ass, dat ass ze no bei eisem Haus, fannen ech. Hei gëtt lauter Waasser eragestréimt. Dat hei ass, hei geet riicht an d'Mier. Oh, Charel, du bass dat elo gedisst ginn hei. Mir kënnen jo esou e Lagerhaus um Waasser maachen, dat wär dach schéin. Solle mer? Jo, mat enger an dem Buedem maache mer just Glas hin. Nee, dat bréngt eis näischt, well mir musse Këschten dohinner setzen. Nee, dach, da maache Firwat mir. méchs du do Steen hin? Ech hunn geduecht, mir géifen eist Lagerhaus aus Steen bauen. Hei? Ja. Sécher? Ah, dat blöd Waasser. Skelett! Do hunn ech op d'Escape-Tast gedréckt. Gutt, gutt. Dat ass meng Haut. Wat drëpst do eran? keen héieren. Creeper, oh hei ass richteg, hei ass richteg eng lass. Oh déi Höhle ass riseg. Charel, wolls de net beim Haus weider bauen? Maja, mee ech sinn beim Haus ënnen jo elo op déi Höhle gestouss. An lo ass de Charel besiess vun der Höhl. Ja. Joé? Ja. Also ech ginn der e bësse Steen, da kënne mer d'Mauer schonn ufänken. Jo, ech hunn also all meng Steen bis elo. All deng Steen? Ich hab alle, ich hab all mein Stein in. Jo, ech hu meng Steen. In Ofen getun. Peter, do ass winzeg. Ass dat ze kleng, Charel? A mir kënnen, mir kënnen, dach, mir maachen dat einfach, mir maachen einfach e Keller an do maache mer alles vun, peche mer d'Maueren alles voll mat Këschten an alles. Mä, mä mir wollen et jo esou bauen. Komm mir baueren de Buedem aus Steen an d'Maueren aus Glas. Nee, dat ass, dat ass, nee, ze vill Glas ass net schéin. Gëff mer mol e bësse Steen, Pit. Ah, ech sinn hei, déi Minn, déi ass riicht ënnert dem Waasser an hei kënnt dann ëmmer Sand duerch Ech hunn der net vill méi, Joé. A schonn ass iwwerall naass, also dat ass fierchterlech. Komm mir baue just an der Mëtt puer Sträifen sou. Ass net gutt sou vun der Gréisst hier, wann dat hei sou Carré mécht? Jo, ass ok. Ech weess jo net wéivill Këschten s du do wëlls dra maachen. War genuch, also ech wëll keng Plaz verschwenden. Mir kënnen herno, also de Virdeel ass mol schonn, wann Waasser ass, dann kënne mer et erweideren. Dat heescht, wa mer herno d'Lagerhaus vun der ganzer Siidlung do Virun allem well et am Waasser ass, stéiert et jo och keen, also wann een et gesäit, well et gesäit een et net. Ech geheien der hei nach Steen dohinner, kuck hei, hei läit nach e bësse Steen, ech ginn de Rescht nach sichen. Oh, hei ass eng Minn, also eng Huel, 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 huel d'Schinne mat. Regan, dat ass alles elo an eisem riicht, also riicht ënnert eisem Haus. Do kann ech, do wäerte mer net méi schlofe kënnen. Do wäert ëmmer dohinner stoe kommen, kanns net schlofen, well. D'Monster an der Nähe sinn. Jo, da soe mer dem Charel alleguerte Merci. Deem seng Schold ass dann dem. Da muss mer d'Höhle ganz erforschen an all Monster ausdrocken, tja. Jo, dat geet ganz gutt mat engem Spawner. Jo, mä ech hu eng Fakel dobäi gesat, do spawnt elo absolut näischt méi. Awer absolut näischt méi, dat soen ech der, Joé. Awer absolut guer näischt méi. Do kanns de sécher sinn. Do, do kanns. Also ech weess jo net wéi laang s de scho Minecraft spills, mee normalerweis spawnen Monster net all ze gutt bei Loot. Dach. Ah, bei dir vläicht. Also Charel, deng Iewen, déi funktionéieren net ganz gutt. Wéi dat? Wat sinn elo meng Iewen? Also wann, wann eppes net funktionéiert um Haus, dann ass et direkt well ech et gebaut hunn. Natierlech, du bass Ingenieur. Oh wat? Dat kann net sinn. Nee, dat ass keen Am Uewe Ingenieur. si 5 Steng. Wahnsinn. Wäert jo net schonn do hannen um Ufer ze wäit vum Haus ewech sinn, dass. Nee, Charel ass beim Keller. Mee ech, ech hunn der, ech hu lo bal, ech hu lo annerhallwe Stack matgeholl aus den Iewen. Déi Höhl hei, ech mengen ech hunn mech elo gläich verlaf. Oh Charel, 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 wat, oh Enderman. Ah souvill Kuel. Kuel, Kuel, Schuppdiwupp. Ah ech waarden nach bis déi Steng hei fäerdeg sinn mat Steng sinn. Mhm. Dat war elo e super Saz. Merci. Rëm vum Joé. Woohoo! Klenge Matleedsapplaus. Matleed? Fir wat Matleed? Fir wat iwwerhaapt Applaus? Ech sinn et net wäert. Dat loosse mer eis net zweemol soen, Charel, he? Ja. Ja, dat sinn mir erëm. Okay. Ah, ech gesinn, du hues hei den. Sou, ech baue lo bestëmmt erëm hei Tonne vun Eisen of, da leen ech se do an déi Truhe a muer sinn se fort. Ech weess net, wien se geholl huet. Ja. De Joé brauch ëmmer esou vill Eise bei eis. Ech? Ech hu guer keen. Dach, ech hunn 19 Eisen. Et si meng Eisen. Meng Eisen, meng ganz eleng. An hei ass nach Eisen. Ech hunn der nach eng Kéier 19 an 9 Gold. Déi hunn ech och léiwer an mein Inventar gemaach, net dass de Charel se mer nach dra huet. Ech hat vläicht. Wat Joé, geet Joé, halen, wa jidderee seng Joé, hues du grad, hues du grad Zäit? Fir? Hues, fir e bësse Sand ofzebauen? Jo. Merci, Joé. Wann ech eng Schëpp hunn. Hues eng Schëpp? Ne. Da bau der eng, et ass genuch Eisen an der Truh. An der Truh ass, an der Truh ass, jo, schrecklech vill Eisen. Charel gëtt eis e bëssen. Also ech Gell hunn Charel, du gëss dem ech Joe hunn nach nach Eisen. 38 Eisen hei fonnt, also muer wäerten nach vläicht 3 Stécker dovun iwwreg sinn. Ah jo, ech muss mer nach Mëtteldeel fir meng Rü äh Box, eng Box fir meng Rüstung bauen. Ah dat brauch en sou. Oh, am allerlescht Haus, ech hu mol nach keng eng Rüstung. Ja, ech och net. Ech maan am Anfang aus Gold. Dir kënnt iech eng aus Holz maan. Ja. Holz.